Hi everyone. Kunuba khan pra moi ke koi thakise, apni khan toh mokai la kheti kuri aro khuni dhan la kheti kuri. Toh mokai aro khuni dhan toh kina pakai na khai? Aro etu opor te yam leaf, etu kuchu pata pakai na khai na dekhai dibi na koina bishi jon request kurise. Toh sida moi la jokar pra loi ase, bahar te bi jabole para nai. Toh khai na dekhai dibo. Moi bishi khabole ase de, eneka ase. Mokai ase olop white, etu dangor wala toh, aro etu olop yellow color type te thaka toh kiba ase, khuni dhan ase. Aro etu toh squash la pata ase. Ghor te lagai na ase, ghor pra senga la ase. Etu toh, etu yam leaf, etu kuchu laga toh rati te pakai dia la ase, ama ke koise, pakai na rakhi dibo pra, pakai na rakhi dise. Aro etu toh kata bi kata nai, ekdam guti te hi sida pakai na ase. Aro etu toh raja mircha ase, etu pani ke bhijai na rakha laga ase. Etu toh khabole khotom kuribo paribo na nai, etu toh najane, hoile bi sai rakhibi de. Main kurile eneka ase, apni khan dikhibo pare. Etu khai de, moikhan Eastern Konyak khan toh etu khai, apni khan bhal para sabo pare. Bosti ke toh mangso bi nai. Ena khabole olai. Koa nishina, request kura nishina, kuchu pata pakai na aro mokai, khuni dhan pakai na kha la ase. Ekdam bhal ase. Khabole mon howa khan ahi lobi, moikhan bosti te. Nimura age te toh taste kuribo lage. Bia jati, bia lai bia jisi taste kuribo lage. Bhal jis toh taste kuribo lage. Etu khabole ase koina bhabna kurina morning la bhat bi kha nai, din te khai ase. Aro aji rati toh khabo naparibo. Eman bishi khai dise. Bishi thanks, request kurise, khaise, bishi thanks di ase. Aro yate Facebook page bi ekta khuli na ase, tate bi jaina follow kuri dibi, morom para. Aro kunuba notun para, notun manu sai na thakise koile, please subscribe kuri dibi, napahoribi. Aro din bi bhal howa start hoi ase. Aro moi la kam tu, moi la mission tu eta shuru kuribole ase. To apni khan rukhi na support kuri thakibo koina janai dia ase. Thank you everyone. God bless you all. Bye bye.